Bagi mereka yang terus mencari alasan, Hashem melanjutkan dalam parasha minggu ini, Parashat Ha'azinu. Semua parashot ini, jika anda perhatikan, adalah pidato terakhir dari Moshe Rabbeinu. Pidato terakhir dari Moshe Rabbeinu. Dalam Parashat Ha'azinu, Moshe Rabbeinu mengatakan, Hashem telah memberikan semua kebaikan kepada anda. Dia memberi kamu ini berulang kali. Berulang kali. Namun kamu masih saja menentangnya. Dia menyebut kamu keji dan bodoh bukan tanpa alasan. Moshe Rabbeinu yang mengatakan ini semua bukan saya. Jadi janganlah tersinggung pada saya. Ingatlah Moshe Rabbeinu sendiri yang menyebut kamu orang bodoh bukan orang lain. Mengapa orang bodoh? Kalian tidak tahu betapa dia mencintaiku, dia rela mati untukku setiap hari. Tapi dia menyebut kalian bodoh. Mengapa? Karena kalian melawan pemberi makan kalian. Kalian ingin parnasah dari mana? Apakah kalian yang menghasilkan uang? Kalian ingin udara dari mana? Apakah kalian yang menciptakan udara? Kalian melawan tangan yang memberi semua itu dasar bodoh. Anda ingin zivug? Mengapa pikir bisa mendapatkannya sendiri? Anda tak bisa ke kamar kecil tanpa dia? Cobalah hidup sehari seperti Rabbi Yehuda Hanasi. Bagaimana bisa sengaja melawannya? Itulah yang membuat Anda bodoh dan keji. Kata Moshe Rabbeinu, bukan saya, jangan tersinggung, renungkanlah. Setiap napas adalah anugerahnya, setiap langkah karena kehendaknya. Hal religius dalam hati itu bodoh. Mengapa? Itu ketidakjujuran intelektual. Anda hidup di dunia yang butuh aturan. Saat berkendara, Anda tahu perlu hukum lalu lintas. Tanpa hukum, akan terjadi kecelakaan dan kekacauan. Anda tahu dunia memerlukan aturan untuk berfungsi dengan baik. Sama halnya dengan kehidupan. Kita membutuhkan pedoman untuk hidup harmonis dan teratur. Peraturan lalu lintas harus dipatuhi, suka atau tidak melanggar berisiko hukuman seperti denda atau bahkan penahanan. Manusia membuat hukum dan di negara manapun anda tinggal, Amerika, Istanbul, Australia atau Israel, wajib mematuhi hukum setempat. Tidak ada pengecualian. Jika ingin tinggal di suatu tempat, anda harus mengikuti aturannya tanpa kompromi. Ini berlaku untuk semua aspek kehidupan bermasyarakat. Masuk akal atau suka tidak penting. Tinggal di sana, patuhi hukum atau dihukum. Ajari anak tentang hukum di rumah dan masyarakat untuk kehidupan tertib. Di yeshiva, orang mengaku masyiyah disuruh diam rabbi. Dunia punya aturan dan otoritas yang harus dipatuhi. Kita mungkin tak setuju, tapi itu realitas demi kehidupan teratur dalam masyarakat. Rabbi, ya anda, anda menjuruh orang diam. Saya tamu bukan misias. Anda memberitahu anak-anak Ada hukum, ikuti hukum saya, Ziyamaki. Mengapa tanpa hukum anak-anak bisa jadi seperti Hitler kecil? Itu fakta. Harus ada hukum. Jika manusia menciptakan hukum, mengapa Anda pikir sang pencipta tidak? Hukum diperlukan untuk mengatur kehidupan keluarga dan masyarakat. Mengapa anda fikir ciptaan bisa menciptakan sesuatu logis tapi penciptanya tidak? Pergilah lakukan apapun. Bersenang-senang, nikmati hidup, bergaul dengan banyak orang, mencuri, membunuh, lakukan sesuka hati, cukup percaya pada berhala yang sudah mati 2000 tahun lalu dan semua akan baik-baik saja. Siapa yang memberitahu anda omong kosong ini? Ketidakjujuran intelektual Anda harus gila atau pembohong Untuk percaya tak ada hukum dari sang pencipta Jika anda gila Anda tetap patur Anda adalah honest Tak perlu khawatir tentang hukum Anda seperti pemabuk Jika pemabuk anda tak perlu ikuti hukum apapun Mereka tak akan menghakimi anda di Syamaim Anda mengatakan orang ini gila Saya Dia gila tidak boleh dihakimi. Kita tidak bisa menghakimi orang dengan kekurangan mental seperti menghakimi Einstein. Dia autis, memiliki disabilitas intelektual, kehilangan setengah otak. Kita tidak bisa menghakiminya. Dia berkata, jika seseorang gila dia patur, dia dibebaskan dari mitzvot. Jadi jika anda seperti itu, jangan khawatir tentang yang saya katakan. Jika anda adalah segalanya lainnya. Anda berkata, saya tidak harus mengikuti hukum saya tetap beragama di hati. Anda pembohong. Mengapa? Hukum ada di mana-mana dan anda mematuhinya. Ada hukum lalu lintas, pemerintah pajak dan regulasi. Hukum ada di setiap tempat anda pergi, bahkan dalam kehidupan sehari-hari. Anda tak bisa menghindarinya. Jadi, mengapa anda pikir Tuhan tidak memiliki hukum? Bukankah itu tidak masuk akal? Yom Kippur adalah kesempatan bagi anda untuk menyadari baik-baik saya harus berhenti bermain-main. Jika Hashem memberi saya kesempatan lain tahun ini, saya harus berbuat lebih baik. Mengapa? Pergi berdoa itu bagus, hebat, baik kerja bagus. Pergilah berdoa, bersenang-senanglah. Namun, itu bukan yang dicari oleh Hashem pada Yom Kippur. Hashem mencari teshuva. Hashem mencari teshuva. Banyak orang pergi ke Beit Knesset dan mereka berdoa, mereka berdoa, mereka berdoa, mereka berdoa. Mereka berdoa. Beberapa dari mereka bahkan berpura-pura seperti mereka menangis. Sehari kemudian mereka melanggar syabat. Sehari kemudian mereka masih makan cazir. Sehari kemudian mereka kembali mencuri di tempat kerja. Ada pasuk untuk mereka dalam Torah juga. Dalam buku Yeshayahu, bab 29, ayat 30, dia berkata, di mulut dan bibir mereka mereka menghormatiku tetapi hati mereka sangat jauh dariku mereka hanya berpura-pura taat kepadaku tanpa ketulusan sejati dalam ibadah mereka yang Anda ada bisa berkata apa saja pada Hashem aku mencintaimu tetapi Hashem tahu yang sebenarnya jauh di dalam hati Anda Dia tahu besok Anda akan berdosa barbeque saat Sabat menipu pelanggan berselingkuh dengan istri Anda dia tahu semua rencana anda. Dia mengatakan Yom Kippur tidak akan membantu anda, bahkan semua Yom Kippur di dunia tidak akan berguna. Mengapa? Karena anda mempermainkan sistem ini tanpa penyesalan yang tulus. Tan